Minu nimi on Tarmo Pääro. Ma olen ettevõtte osaühingu VR Koda juht ja meie tööks on mäesuusa saabaste sisesaabaste tootmine sellise kaubamärgi nagu HEAD alla. Osaühing VR Koda on käesolevat tööd teinud juba viimased 26 aastat. Suuremaks väljakutseks VR Kodale täna on järjest tihenev konkurents maailmaturul. Kõrged nõudmised kvaliteedile ja ranged tähtajad toodangu õigegi aegsele esitamisele. No kõige sütitavam ja käivatõmbavam asi on protsess ise. Kuna see on pidevas muutumises, kõik pidevalt muutub, muhed ja mallid muutuvad ja iga-aastaselt teed sa alati midagi uut. Ja meie tootmisprotsess näeb välja sellisena, et me toodame rohkem kui aasta aega ette. Ehk siis täna toodame me kaupu, mida hakatakse tarbima alles aasta pooleteist pärast. Ja see muudab selle asja eriti atraktiivseks, kuna meie näeme suundi, kuhu liigub, kas või mood, värvidena või millena iganes. Maakohas töötamise kõige suurem väljakutse tänaseks päevaks on ainult töötajate transport. Ülejäänud logistilised probleemid on nüüdseks ajaks ära lahenenud. Ida-Viruma aasta ettevõtte konkurentsil osalemine tähendab meie jaoks eelkõige väga suurt tunnustust ja märkamist.